Good morning. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu tiyeni tikambirane nkhani yokhudza Russia, America, India, Ukraine. Ndi nkhani zina. Vanhu kambiri kuti kabhizi kandithu kanalipo ndithu komabe at least taona kuti tipasane ma update mmene kuti tiziyendera limodzi. Kwa amene mmatitsata, kwa amene mwafika kumene nkhani ndithu pamakhala zosiyana kwambiri nkhani ziko manchichewa and tinene pano kunena kuti lero ngati tsiku lachitatu mmene tinanenera kuti kupita envoy, kupita munthu kumeneko dzina lake otchedwa kuti Witkoff. Mlendo amene akupita wafika kale pano pa ku Moscow ku Russia kumene akukakambirana nkhani zokhudzana ndi kuthetsa nkhondo pakati pa Ukraine komanso Russia. Munthuyo pakadali pano Witkoff ndithu wafika kale, komabe ma war analyst, anthu amene amadziwa bwinobwino za nkhondo, aona kunena kuti Russia sikuti igonjera pa zimene ndithu America ikufuna. Actually singagonjere ndithu iyoyo ndithu palibe chimene ipange. Anyway, mu breaking news inanso ndithu dzulo Russia yatuluka mu mgwirizano wa bungwe limene amaonetsetsa kuti asamaponye mabomba atali komanso kuyika malire kuti iyayi apa musafike motere komano zithere apa. Imene makhangati ndithu bungwe lopanga cheke kuti lotetezana komanso lopasana ma restrictions kuti akulu nkhondo uje ngati mukumenyana nkhondo ndikuti mutha osagwisa ntchito mabomba awa koma awa mkhoza kugwisa ntchito ma drone koma awa ataliwa ayi mawana ameneyo ndi treat ameneyo bungwe limenelo a Russia yatulukamo dzulo yauza kwanzika gwerenuko and iwo ali pauka kuchiminzi ali mu ufulu woti atha kuponya bomba ina lewonse iwo amene akufira kuti atha kuponya kwina kuli kuseso popanda somalireso ina liwonseso. Wanso ayuza America kunena kuti msamale kwambiri chifukwa ife nuclear yathu tili nayo and tikupambazana nayonso. Kutuluka mu mgwirizano uja ndikuwawuzanso kuti nuclear yaso tili nayo titha kuphwanyana nayonso. Kwanuko kwa America kumuza Trump yo pajapa amaopseza ngati kuti amaopseza ndi wina uja former president uja koma pano pasopano ngati dziko tsopano latuluka ndikuwawuzanso kuti titha kuphwanyaniswana. Nde nkhani ndimene guys, thank you so much. Munthu ngati ameneyo ndi amene tikuyembekezeka kuti lero akumane ndi Witkoff, mlendo ochokera ku America, kuti akhale pansi ndi akambirane zoti nkhondo ya ku Ukraine ite. Kumbali nayi ndithu Russia itakaphulitsabe ndithu Ukraine, ndipo pakadali pano still ma buildings ambiri ama civilians komanso Russia ikupanga targetisa kwambiri ma train masitima apa mtunda aja amene ajawso ndithu akuphulitsidwa kwambiri kumeneko. Ndipo Zelensky wayankhula kunena kuti ndayankhula ndi Trump ndipo tagwirizana kuti pakufunika Russia kuyipasa tough sanctions, kuyipanikiza ndithu bwinobwino imeneyo kuti iyoyo isiye kupanga attack Ukraine, komanso kuti nkhondo ite, komanso iwo abwere, they should come on the table, abwere pa table also, komanso apange negotiate za peace deal. Nde makamaka izo ndi zimene zili ku Russia ndi ku Ukraine, pambuyo pakuti lero tikudikira kuti mlendo ameneyo akambirane zotani ndi Russia. Russia ivomera za peace deal kapena ayi. Zokhudzana ndi ma sanctions kapena kuti zibalo komanso ma tariffs, misonkho ikuluikulu imene angayipatse Russia, akuti Trump akuti apereka decision imeneyo, apereka chiganizo chimenecho zotsatira
zotsatira zikatuluka zizokambirana pakati pa Russia ndi America after nthumwi yawoyo ayitumiza kumene ku Russia ku Moscow. Ndi actually nkhani ndi imeneyoyo ya pakati pa Russia komanso America. Tinali ku Ukraine ndi Russia, pano tachokano ku Russia ndi America. Ndi anyway izo ndi zimene ndithu zilipo pakati pawo. Ndeti tiloweno ku India. Ku India kuja ndithu still pali kuvutisananso ndithu, komano India yauza a Trump kunena kuti kodi mukupanga za hypocrisy. Chifukwa chani hypocrisy kweli nchichewari kozo marijani waukunduku munthu waukunduku munthu waukunduku ukunduku naku yes naku waukunduku ukunduku like India yafosa America kuti chifukwa chani inuyo mukutipatsa ifeyo malire komanso ma restrictions kuti iya musimungapange izi mupange izi musimungagwire mafuta ku Russia pamene inuyonso inuyo American mmagula kumwe ku Russia kumwe kuba makhamu kupanga import zinthu from Russia. Examples ngati gasi, mafuta omweyo magula ino. The why ifeyo tikhale anthu oletsedwa kugula mafuta. Komanso pali dziko linaso limene lili ngati Turkey nalonso imagula kuchoka from Russia. Nde why inuyo mukatipanga target ifeyo. Ife sitisiya ife tikutizigulabe ndithu mafuta ku dziko la Russia. Komanso ubale umene ndiwakalekale ndiwa deep sungangothetsedwa lero ndi lero. Uko kunali kuyankha kwa India, kuyankha USA. Trump pokayankha India pankhani yoti iyoyo imapanga business ndi Russia. Trump wakayankha kwanena kuti atisakudziwa zoti iwo amapanga business ndi Russia. Ndi apangabe check. President waziwa zoti amapanga business, amapanga deal ndi Russia business. Kapasi. Ndi actually imene tachoka kumene kuso tachoka ku Russia ndi America tapita ku India ndi America pano tieni tipita pano ku Gaza. Kumene kuku Trump akuti iwo apereka ndalama zochuluka kwambiri zokuti zithandizire chithandizo chakudya ku Gaza. Mina mutha kumvera waizi. As you know, $60 million was given by the United States fairly recently to supply food and a lot of food, frankly, for the people of Gaza that are obviously not doing. Okay. Like inuyo mwapereka zida kuti anthu aphedwe amene kujako and lero mukapereke zakudya, lero mukapereke ndalama, like kuti mukhale ndani, kuti mukhale abwino kati mukhale chani. Kuti mukhale chani inuyo. Anyway, by the way, Netanyahu walengeza zonna kuti basi afuna ngotenga Gaza yose kuitenga basi, right? Zotenga zake zimene amafuna pa zimene zonso. Pamene anapita mu video ina amaoneka kuti gulu lina ndi nduna amakapemphera pafupi ndi mzikiti uja wa Al-Aqsa. Poteropo Iran pamene sopano yalengeza kwana kuti no, actually ava sopano ndi iyi ndi nkhondo sopano. Ndi iyo yapangatikileya kuti iyi ndi nkhondo andi palibeso zokubwereraso mbuyo yayi. Ndifeyo kumwalira timwalire kumano zimwe pangapazi iyi sopano nkhani sopano wachipembedzo sopano. Yeah, anyway, ma update tizi kupatsani beni tione kuti kutsogolo kuno
tiyilandire zotani. Koma pakadali pano nkhani ndi zimene zizi. I think tapanga cover, tapereka update ya mbali zonse za zimene ndithu kuli zipwirikite. Ndiye kuti afterwards tiziona kuti kuti update yabwera motani, kuti ukuzatani. Era akuluakulu ndiye umo ndi mmene zilili mu kanthawi kochepa musatha bando koma update yokwanira. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.